Shalom, Horas, Tuhita Amang Dainang di YouTube Advent Batak Ministrion. Shalom tuakan apostoли Tuhan Amang Pandita. Horas Shalom, Amang Pandita. Horas, Shalom. Shalom. Horas. Oke, jupang di Hita di sada channel Advent Batak Ministry di Persiajaran 12. Uluan ni persejarata ima oputa si jolo-jolo tubuh. Ya, ayat syapilon dihita ima 2 Timotius sada ayat pitu didok sangonon. Ay di leon de batado tu hita tondi hagogon tondi hangoluon tondi pangarajelion diri dada tondi hatahuton. Ya, noy martangyang mahita tangyang pamuhay nabinayan amang pandita M. Hutasoy. Mangarade mahita, martani yang mahita. O Tuhan Jehovah debatana di surga. Di bagasan tikyo Tuhan, marguru dohami siap parsejaran nami, torangi mahami dohot to di porbadia. Asa boy mangatusi hami, jala diulaho kami, siganu pari di parangulon nami. Rade mahamele Tuhan, dia kapar sejaranon, jala boy di pahusor-husor kami. Totong akka naposom akka mang pandita nami napaturakon. Asa sikop sudiali Tuhan, jala boy ganup no begesa dapotan halwaw martabah porsiyon nami. Dinarohal Tuhan Yesus Kristus na padua halihon. Mangalap akka na porsiya diho. Tugom memahami ali Tuhan parsidohot di harajami. Atau marpamuati mahodiak kadusa nami sesama ali Tuhan. Marhite Yesus Kristus bisa pahami ho. Amin. Mau lihat godang tu amang pandita M. Hutasoy pentang yang pamuhay di Sadarion. Songon sabat botari didok songonan tuhita amang dainang anjolo suliketa mabarita ni si Sadrak Mesak Abednego namang masirihon torang dopak akan no somasa na adong di bagasan pangkapon sa Plutol. Ngayon marsyajar mahita amang dainang di bagasan sa minggu di persyajaran 12. Ngayon marsyajar mahita na di patorang akan aposo ni Tuhan dimulai di hari Minggu di patorang amang pandita Tampu Bolon. Adorang di patorang amang Tampu Bolon satu sautik arong suku-sukun tu amang pandita. Didok songon amang pandita. Songon dia do Daniel 2 patuduhon tuhita. Ia debatada Holland marnida ari mersugut. Alai di ujung nai ibana do namar hagawon disi. Patora ko namang pandita di hari Minggu mardongan mau. Shalom. Horas madita saluna kadamang do dainang pemirsa nama kaulongi YouTube Advent Batak Ministry. Horas. Lasroata palay tikyon, buhita pajud pangusenang nalaho maparsejari sekolah sabata. Nung asate tadi persejari per 12. Mulai ate di naposona pendeta Simonu Kalit naung mamuhai persejara tapal tikyon jala manukus ada dukusukun luar biasa.
Songodiro Daniel 2 patu 2 tu hita ia debata dada holan marnida ade marsogot alai di ujungna ibana do namar hagogol disi. Jadi Daniel bidu 2 membuktikan bahwa ia debata dada holan pabotohon taringo tu tikkina nengro ari marsugut alai ibana marhagugu dotong jala bertanggung jawab dia kasaluhuna molo tabereng do Daniel bidu pasal 2 terlumobi menurut jaha di buku Daniel 2 ayat 20 walu didok di sini songonon Daniel 2 ayat 20 walu ai tahe adong do debata di surgo di papa si papatar ahomion ibana do pabotoho tu raja Nebukadnesar manang aha namasa sogut-sogut ni ari ni pini dohot alatan nani idam dohot po domanmu oddo di atas pedomanmu oddo. Jadi sian ayat taboto ia debata dada holat pabatarron hahomion di ari-ari marsugut marhiti nipi ni isi Nebukadnesar di buku Daniel bidu 2 alai didok di si ibana pe di ujungna marhagogod dia di akasa duhuknai ima debata na papatar rotu hita tahap-tahap na lebih akurat tabotol takas bahwa dinipi ni Nebukadnesar di patorang di buku Daniel bidu 2 ini di patorang urutan-urutan harajaon na terjadi masa luar biasa ima lebih hurang huasoni na terjadi sekitar nubuatan taringo tu harajaon ya na sangat luar biasa didok di persajarata paletikion harajaon ni Babel harajaon ni Media Persia harajaon ni Yunani dot harajaon ni Roma. Nah, di tasadukna manginang pemirsa di Advent Batak Ministry. Perlu taboto taringo tu persejaranon. Molo tajahado di buku Daniel pasal 2 urutan namusenang. Didok di si di ayat 32. Ia ulun ni gobarani sian sere palaki adorana dohot butuhana sian perak adorana dohot botohonna sian perak butuhana dohot hai-haina sian tembaga dia 32 idok songonon bitisna sian bosi patna deba sian bosi deba sian tano liat. Jadi boy tabereng bahwa debata bertanggung jawab marhaguguot di ari marsugut taratur marhite-hite sejarah masa lampau naung di pabotohon alai di ayat 44 do 45 Daniel pasal 2 idok di sisongonon ayat 44 dot 45 alai ditiki hinarajaon
ni akka rajai padirian ni debata na di surgoi sada harajaon na soter papatu rodi saliling na gonggoman na pe dang pasaton na tu bangso na asing ropuhan na do tahe sugut salut akka harajaon ni jala pasik konon na alay hot do anggo na sasadai rodi saliling na ayat 45 itu songonon sadok songon nani idani sandok songon nani idam niukit sada batu sian duluki so niukit ni tangan ni jolma jala di ropuhi bosi tumbaga tanuliat perak do sere debata na ma mujung do pabotohon turajai manang aha pamasaon na sugut niari ido sitong ni pi sitong dohot jujurna. Jadi amang inang na pemirsa di Advent Bata Ministrion marhite-hite Nebukadnesar di nipina na ni patorang ni naposona ima panurirang Daniel makasirakon namasa nani ida ni nasida langsung do namasa di ari nanengro di ujung na naso ni ida ni nasida langsung alay taratur salu na di papoto debata marhagogodo debata di si jadi butarokon debata penguasa na marhuaso di pertibion adong sejarah di papoto ni mana hasuirangon di buktihon debata na aktif mangatur salu na pertibion sonari suku-suku dihita buado hita tu debata lam porsia do hita tu debata lam magurang 2% tu debata ya ibana boleh mengatur hita mengatur salu na perengulun naung di bawah marite-hite Nebukadnesar anggiat ma partite persejarah Daniel biddu paduhanon patu duo tu hita debata tata sobai tetap marhuaso markerejo jala di ujung nape imana bertanggung jawab di pertibion anggia mahita lam tapajonok dirita nunga dia surakon itu hita jala tapapos rohata asabu hita tetap lam magudang di hapor seot depan Tuhan bahkan mengarade mahita ia ujung ni pertibion adong ada tetap debata patuduhon hagugonna di hita Roma hita marhapo satu di batama hita di bagasan perengulota jala tasoba memana toktong di bagasan perengulota ima persejarah nabuh pasahat suhubungan do suku-suku ni na di pasahat di pendeta Simanuk Kalit moleate Tuhan mas-mas hita salutna amin Mau lihat gurang tu amang pandita Tampu Bolon na potorakon parsejarata di hari Minggu. Ya, sianggiat mei boy katio dohot ta porsiaton dengan tu debata. Nuain marsejar mahita di hari Senin. Na di patorang amang pandita M Hutasoy. Suku-suku tu amang pandita songon dia do hita margogo padahon pabayenon na membuang hita lau mardame-dame dohot haporsiatta patorok namang pandita sautik mardongan mau lihat Baik, mau lihat ma dia mang pandita nami yes Simanuk Kalit nauli di suku-suku menemang songo dia mahita margogo lau padauhon haporsiaun na mardame-dame ibarat na haporsiaun na mardame-dame lapatan na haporsiaun naso tikos haporsiaun na moleng-oleng halana didok di persejarat tadi hari Senin manoba patung nunga di patorang amang pandita de Tampu Bolon ima patung Raja Nebukadnesar. Dung marnipi ibana di pajongjong ibadah patung.
natung macai balga di robea dura. Alai di pature sia masude. Sasaluhu na maksud nibana pati bohod diri nibana nahot harajon naro di saliling na. Alai nunga di patorang naking anggo harajau ni sia mas ima Babylon sa perak ima muse Medo Persia sia tobaga muse ima halak gori songoni muse nang bosi marsaur tanu liat ima kaharajaun ni Eropa. Alai sasitong nai harajau ni margatti-gatti do maropu. Di bae batu naso tarukit siat tangan. Ditipa ma saluhukna. Jari-jari manang pak ni patungi. Alai harajau ni di batama muse natumibu. Sonari didok disom manubah patu. Alanunga di patupa Raja Nebukadnesar patungi ise saluhukna na adong di Babylon ikko marsoba tu patungi. Hapenu ngatakas di boto si Hanaya, Misael, Azaria, halhon na tulu na poso ni debata na so olo marsoba tu sumasuman manang tu patung manang gana-ganahan asing sian debata ikut debatado si sobaon molotajaha di 2 Musa 20 ayat 4 dipatik napa 2 hon dan jadi bainom mudiho gana-ganan mana cumat-cuman na di Banua Gijang nang di Tanoon ro di Nabagasa naik ro di Toru ni Tano dan jadi homar sobatu nasida manang olwamu nasida ayaw do Jahoba debatam debata parimas na mga luluhon hajahaton ni ama-ama tuakka anak na rodi suduk patuluhon doho paupaton akka na sugoro hadiaw. Jadi nung ngatakas dang jadi manobba gana-ganaan manang patung. Alai ala solo nasida marsoba di sapatoma tu dapur pamurunani. Alai mate do nasida debatado na paluahon nasida. Anaya Misael Azaria rap mardalat-dalat di api doh Yesus. Dang nanggo bautimus, dang nanggo masok-sok, ima ala hapor siaon na sumardami-dami. Mulai dok hapor siaon na mardami-dami, ima hapor siaon na balabal. Manang na hapor siaon na sotubu. Jadi dang boy hita mar hapor siaon na balabal. Ya, molo didok debata dang boy marsob batu patung ninna kunang. Molo didok dang boy panganommu akka juhu nasamuk ninna kunang. Kunang gabe di boy di son dang boy. Dang boy di san dang boy tong di son. Ima haporsion na tugu. Atau le mata inum masaotik. Huani juhu babi. Dang boy. Ay molo ngasamuk. Dang boy ninna dang boy. Omma haporsiaon natugu. Alay mo lo haporsiaon na balabal atau lema marsoba may iba sa tokin non daripada disea raja iba daripada pamasuk tu pamurunan ni non bertobat iba ima haporsiaon na balabal na haporsiaon na mardami-dami. Alay pos rohat tadi debata haporsiaon tay marsitutu gara haporsiaon na subuya ducat-ucat. Jadi omma nagabe boy 4 orang amang pandita manukalit say diramoti Tuhan mahita
mar hapor siau tu de bata na mar situtu nagara hapor shota di ari par pudio. Mau lihat tema ama. Mau lihat godang tu amang pandita M. Hutasoit, ya, na patorakon persejarata di hari Senin, ya. Sebenarnya urang beta somba gara-gara kan main tasomba ma debata di sadarian. Main talanjut ma persejarata di hari Selasa amang pandita purba. Songono amang pandita suku-sukunna. Harimbaron dia do na adong di si na pai barhon patik ni debata dohot patik ni jolma. Ya, boy di pator konam pandita jo saotik mengenai patik ni debata do patik ni jolma. Ah, ada maksud non. Mandrongan moliake. Muli ate di suku-suku ng pinasaan niya mga pandita si Manukalit, taringon ni persejaran, on na mga uduti persejaran na pinatorang niya mga pandita utasoy doon. Uluan na dison manobapatong muse. Dison ni dokon akka persejar di Bibel nung ngaliling marnida hasadaon ni Daniel Tulu. Dohot na niajarhon ni pangkapon talingot akka tadda di ari parkudi. Jala mardongan hata natutu, Daniel tolu marhite patik na gabi marutang hosa. Lao manobba patong manang manobba debata. Dison, patorang padita utasonya naking takkas. Olo do manang nadaong manobba patungi. Molo tabuka di Daniel tolu ayat 10:7. 15 do 10 sampai 10:7 ison dokon. Molo tajahod dengganon dia saplo pati dok kusonot. Dunginin na Nebukadnesar mamadok na sida. Tahe tongod do ale Sadrak Mesak dot Abednego. Dangolo hamu mele tu de patakku. Jala dangolo hamu masoba tu ganaganan sere nang hupajongjongi. Oppe molo olo do hamu naing di sidi bege hamu suara ni sarune tulila hasabi do nelain dokon. Ale Roma alus ni Sadrak si Mesak do si Abednego madok tu rajai. Sonom ma alusna. Ale Nebukadnesar dang pola alusan nami ho anggo taringo tunani dok mi. Mololomoro hani debata nami na huoloi hami sai palon na rohami siya liang ni pamurunan na marnalanalai doho siyan tanganmu ale raja nami. Ale nang solomoro hana ikko boto ommu do ale raja nami. Na soolo hami amele tu akka debatamu manang masoba tu gana-ganaan sere nang pinajongjong mi. Isuko na pandita si Manukali naking dia do ibarna patik ni debata dohot patik ni jolma. Molo patik ni jolma damang day nang satu kinad doi. Molo padok ni ala Indonesia manis di bibir. Jala mo se patik ni jolmon namu bado. Jala mo se. Molo tabuka dong di soni bay di pangkapa sa pultulu ay sa pusada rol sa pulpitu dibahas may tu taringot ni binatang na martaduay. Molo tabuka di ay sa pulima di rokon laos di leon do huwaso tu ibana mga leon hosa tu kobaran ni binatangi gabe marswara do kobaran ni binatangi jala mabain mate naso sumobba kobaran ni binatangi maheba na dido tutu namasa talumobi di partikin ni jol masonarion adong do huwaso di liat tu binatangi basongo raja Nebukadnesar laki na pajongjong patung seri ise na solo manobba idabuhod do Sadrak Mesak tu api namar nalanalay natunggorgori ale song padok yang padito to so nakingan bautimus pedang bautimus salaki. Jadi dia do pati ni debata ibarna do pati ni jolma. Mol pati ni jolma molo tawlo do debata song si Sadrak Mesak do Abednego Hanaya Misael dan Azaria dang mate hita. Unak ko mate matutung pedang matutung. Unak ko matutung bautimus pedang bautimus. Mol porsehi tadi di debata. Bangso di debata di jo ulama nobba si topalangi do tanon laut ro di nasa mua
nakamual ahit. Ima si panobba maralaw do pinatang. Iya si panoppa do si sobbaon dang sobbaon na tinoppa. Ima beda ni pati non. Omma jojo tu hita sonati. Di ba ini? Behape ibar ni akka namasa di adaran durai tumbaga pei menggurang do sonari. Molo ibinering tutu patungi molo segija tu sapetolu patoran emang pandita. Tapu bolo na ke patung na ni pine. Bai itoru bosi do tanu dia. Om mulai segijang tutu mega hir de bereng mana. Baga kian. Sedangkan masa haram pe binereng noeng so di pakaton lagi musim noeng madulang mangidang mas. Hola sabiji penasa balganeu pe dapat lagi masih si las rohana. Apalagi batutu mulai bereng patung ini pajongjong ni raja bukan sa patung sereon. Boy mana sepiti bohian. Wadi so las roh tutu. So nari gudang dojol mengululi gereja na begah. Na bagak na neces mulai setelah ni ita. Dang mangida ise do na sinobba, ise do na pinele di bagasan par kuriau ni. Ali gereja ni dului. Gisandok kono. Sang dewe par sejalan dokon. Panobba dang saliling na matsinggang jalan mamilihod dupa. Molotung pebui. Jadi so nokon mola hatani jolma buhad donian sompat donia apa pandai toto soy nakingan mem buhad dona pura-pura siaha. Si sadrak mesa si sadrak mesa do abinego mula ki pura-pura daripada mati halakinna. Bata roha mapina roha sompat donia pandai toto soy nak tema masyatui. Tema ibo to pada ni ibo to ni roha mapina roha na. Ndak dang mar mem. Ikon na si toto ho. Ikon na si tong na dadong hata embel-embel di belakang na. Dang nala ni na marsobay, dang nala na marsinggangi, asa na patuduon hita na mili debata. Hola serro hape di boto debata iso debatatta. Hola sian pikira pe boto debata itu isi tama manobba. Jadi damang denang na sa totong mangyutan apen bata ministrion, na sada ng pasat tami di hita. Tapili masanaryon lala manobba si panoppa. Ima debata na jumadi hokita. Dang na unang marmem unang marpura-pura molo boy ikon na boy mehitan yan sa sitong na manobba debata pasato dilita du debata dang na holan na mamili Matius 12 ayat 30 madok kosonon na so madongan yaw alok kudoy jala naso dongaku papunguhon jala paserakot doy na jadi akatadda na dal parpudi hola gabetadda na tutusian hati goranon. Jadi holanido na riko di baga sa patikenon kasobba madebata oma patadano sonari bo hape porsuna jala huaso ni sibolisi binatangin na lamang gurgari pertibion nungko hita satong mahita masyohot marhapol siya to debata oma taringon ni pasejaranon mardongan maliate. Mau lihat godang tu amang pandita purba na potorakon persejarah di hari Selasa. Noaing lanjut, saya giat mahitakan membuat tapilit debata gabe tasombama debata di Anggolota. Noaing hari Rebo, suku-suku tu amang pandita MC Marmata ahado na di bagasan turi-turionon na olo patuduhon aka tanda di ari parpuri. Ya, patora ko namang pandita MC Marmata Sotik mardongan mauliati. Oras madihita saluna. Oras Jamang pendeta Semenukalit na mga sada tiki diao laho membahas sada persiajaran natung masai uli siap pelajaran sekolah sabat di hari Rabu. Namar judul hapor suhon huria naparjolo. Makatai mengenai hapor suhon huria tutu sahali boy tabereng sungon dia akan napusun ni Tuhan na mengadopi aka
perdalanan ni haporsiaon na sida totok do sonang manang na adong do gelombang na mengganggu haporsiaon na sida marsihohot tu de bata. Alaipe memang dada holan pada Nairobi na mangalehon tuhita pamuhay ni akatanda ni Ari Parpudi alay do ng padanahim baru. Nunga naking dipatakas akan naposon ni Tuhan. Sungon dia do tutu akabangso ni debata sioloy debata na tinggal jala na makahilalahon jonok tu debata nang pe ro aka pangunjunan marhite-hite aka penguasa Portibion. Boy mai aka raja dohot aka na asing na mengganggu aka haporsion na. Alai persiajaran di bagasan Ari Rabuon patorakon ima Raja Herodes. Raja Herodes na manguhum ima akan naposo ni Tuhan. Termasuk si Jakobus. Na dilehon mana perintah asa si Jakobus dipamate do podang. Boleh taberengi di hata di Tuhan di Ulangan ni Apostel bindu 12 ayat sada sahat roh tu ayat 10 itu 10 lalu. Luar biasa songon dia aka pangihut ni debata di bawah tekanan penguasa setempat. Alaya nagabe adong sada pemikiran terjadi on dung dibunuh ima si Jakobus marhite-hite perintah ni si Raja Herodes Agripa diboto ruas ni debatado. Si Jakobson dibunuh. Diboto halak Yahudi do. Dibunuh. Alai dibereng rajaon songon na pasona korohani halak Yahudi do. Dung dibunuh si Jakobson. Gabe songon na las rohani rajaon. Berarti moloh pamatian non muse na asing tambalas marohani aka bangso Israelon mamerengau gabe hirara sokoni manuman sehingga adong muncul muse pamikirion di bagasan pikiran ni rajaon asa si Petrus pe ditakup asa tong muse diuhum asa tong muse dipamate. Dung keluar perintahi tutu sahali aka suruanna iku menurut do tu raja. Dang boy aloon ima aha penguasa. Setiap kendali. Jadi mulu tabereng do di hatani Tuhanon. Berketepatan di hari ima dia ka hari ni pesta Paskah. Tongon dia ka hari ni pesta Paskah. Jadi dang langsung dieksekusi. Dang langsung dipamate. Ale nunga ditakut di mana. Ale itu dia mah di bain raja disuruh mai mana dipamasuk tua tu penjara.
Dipamasuk gimana tuh penjara, diikat, dirate, molo saudara mungkin diborgol tangan, ya, diborgol tangan, dirate. Alai di patorang do songon dia na posoni Tuhan ima si Petrus ditiki ibana di bagasa penjara. Nang pengawalan di bahen raja opat regu, masing-masing per regu ibana opat halak, berarti opat hali opat saplono, menjaga sahalak tabayakon, ya, sebelum mendapat mana manang sebelum dihukum mati ibana. Nah, penjagaan ketat alai di sada borgen, tiki borgen. Tarpodom do si Petrus di antara dua halak namandongan ibana penjaga di bagasan penjara. Di tiki ibana tarpodom disuruh debatado suruh-suruhan ro tu si Petrus manungguli ibana, ya, manungguli ibana. Jala didok hato mahohehe jadi marpeutan ma idokon aka ratei sian tangan ayak papituhon manorakon hatai. Luar biasa sada mujizat na luar biasa ro ditiki haroroni suruh-suruhani makatai tuna poso ni Tuhan ima si Petrus di bagasan penjara. Dung hehe mana borgol laki manang narate na mangikat tangan ni ibadah. Talhus dang binoto songon dia carana. On sada kuaso di debatado on tuna poso ni Tuhan. Molonunga debata campur tangan tuakana poso ni Tuhan AHP na mengambati ibana, AHP na berusaha mencoba mengganggu ibana na boido di palua, ya, molo tajaha sude ayaton di bagasan sa bidu 12 on keluar do si Petrus sian penjarai tanpa ada hambatan. Dah dong na mangabati, dah dong na mangulati ibana nang penaking opa regu penjaga na menjaga ibana, ya, baik mungkin di gerbang pertama nang songoni gerbang paduahon, ya, dah dong na mangambati ibana. Keluar do ibana rap do suruh-suruhani sian inganan na di bagasan penjara. Alai duksa hati mana di luar. Lasma tuturohana. Lado imana tu sada tujuan. Tu sada tujuan. Ima tu inganan ni jabu ni si Maria. Si Maria. Alai adong na perlu taingot di son. Ya, adong na perlu taingot sian kejadian di tiki si Petrus di bagasan penjara. Molo ayat 5 di bindu 12 mendokon songonon. Tetapi ayat 5 bagian B, alai sai dati huriaido tumangyakon ibana tu debata. Dihita na poso ni Tuhan ruas ni huria. Totu sahali siadong do paru kilon
na terjadi di huriatta manang di dia hipi tamariga. Alai nang pero akka parukilono unang gabe gale hita pasahaton diri tu ado pandibata. Si Petrus songo sada pemimpin jemaat. Songo sada uluan di huria mula-mula ditakupi bana. Marsada ni rohado akka ruasna mamboan di bagasan tangiang ima si Petrus na adong di bagasan penjara. Martinangi do debata di akka tangiang ni akka ni naposona. Muluaw makaporsyay. Waso ni tangiangi na mambahen debata mangutus surusuruan na mendapati si Petrus di bagasan penjara jala membuan ibana keluar sian penjara. Tuhita saluhna akan aposoni Tuhan. Memang toho godang akaparukilon di bagasan parngolota. Alai omma sada turi-turian. Nama ngaleho sada tuhita panorangion. Nang pehita. Ya, nang pehita. Dang di halomohon rohani akka penguasa. Dang di halomohon rohani akka dongan. Alai haporsyaon ikut tetak do marsi gorgon. Memang adong alana buasa nasida ditakup aka pangulu ni huriaon. Nasida berpikiran molodang ditakup nasida. Semakin merajalela manos, semakin godang mapangihuk ni debata. Gana-ganaan manang aka haporsyaon si pelebegu salelengon bisa saja akan tersingkirkan. Alani manang nasongon dia pero tuhita parukilon di bagasan haporsyota. Unang hita olo madabu. Alai masih hohok mahita pasaton diri tu debata jala songon ruasna adong ditiki na totop mambuan di bagasan tangiang nasida ima si Petrus di bagasan penjara. Rak mahita rap marsi tangiangan asa haporsyota naungta suan salelengon totopi bana tubuh denggan jala semakin marsi hohot di bagasan haporsyoni sahat tu haroro de Jesus na padualiosa. Omma songo sada hatorangan na boyu pasa dihita di bagasan tikyon ahado na di bagasan tuluturianon na olo patuduhon akka tanda ni ari parpudiin. Terjadi do sude anon songon ahanok terjadi na dialami ni akan aposto dituani alai mulu marsi do hita paluaon ni debata do hita sian akka ancaman ni jala mendapat hangoluan saling ni. Mau lihat ma pasa dita salu. Oke, mau lihat godang ma tu amang pandita MC Marmata. Atakas persejarata di hari Rebo ya senggia mahita segogo mahita rotu tu debata ya mulai dong pe parukilan narong di uluta debata ma nama masu hita saluhutna noain masuma di hari Kamis ima di patorang amang pandita usinambela idok songonon tu amang pandita. Songon dia do sahalak jolma. Manebuhon sada patik hari sabat. Ni debata na maralo tu patik ni jolma. Oma satakas tu hita Advent Batak Ministry amang pandita. Mengenai sabat doleak nona sa takas tu akadongan nama nonton Advent Batak Ministry on. Mardongan mau lihat ya. Salam. Horas Shalom.
Maulati Oras. amat itu disukul ni amak pandita si Manukalit. Nyata bigebe nakis suku-suku ni di pasahat tuhita. Lumobi dihamu amanami inanami aka na tumangihon bariton marhite Advent Batak Ministry. Disukut tuhita songo dia do salak jolma ya. Mana buniol sada patik ari sabat ni debata na maralo tu patik ni jolma. Uluan ni persiajaran di hari Kamison ima tanda ni binatang. Alai suku-sukunna adong patik ni jolma, patik ni debata. Masih sulit kita tak. Maulate di persiajaran na uktajalo nakin sian ama pandita tapu bolon, pandita utasoit, pandita purba dot pandita simarmata. Di patorak tu kita adong patung. Patung di Daniel 2. Ya. Baru adong manomba patung. Ya. Jala adong muse binatang. Si persiajarat. Padong binatang na martanduk 10. Ima na haruar siyan laut. Di pangukapot 10 ayat 1 sa 10. Adong muse binatang na martanduk 2. Na haruar siya tanoy. Oma nagabe patung ni binatangi. Jadi ikom manat dohita mapersajari memang. Ya. Di ayat 10 alu, di pangukapot 10 tulu ini dok, bilangan ni binatangi onom ratus onom puluh onom. Sanari tanda ni binatangi. Ya. Tanda ni binatangi ima hari Minggu. Nah, songon dia do sadak jolma, boy manabunion sada patik ari sabak ni debata, na maralo tu patik ni jolma. Ima hari Minggu. Amas si persiajarat. Gabe sada persiajaran nabal gado hapet tong taringot tu panomba onon. Manomba patung manang gana-ganan. Patut dohape pola di bande bata di patik na ndang jadi bahenonmu diho gana-ganaan manang suman dia pe. Ya. Baik na dong di Banua Ginjang, di Banua Tonga, di Banua Turu. Ndang jadi. Ayon dohape gabe sada isu na pentik sonari taringot tu panombaon. Manomba gana-ganaan manang binatang. Jadi mulak mahita tu suku-sukun nakin, jadi perlu do tutuat tu sata, ia taringot tu hari Sabat patik ni debata. Ya. Asa dungsun malangit do tanon ro dinasa isina sudena. Di Sadamusa 2 ayat 1. Di hari papi tuhoni maradian maibana. Ya. Maradian sian nasa ulona. Donge di pasu-pasu di batama ari papi tuhoni jala di perbadiai. Alana maradian ni bana desi. Ari papi tuhon. Ya. Molo lako kita muse manjaha di patik ni debata di 2 Musa 20 ayat 8 di dok
ingot hamuma ari sabat lao pabadia hossa. Ya, ayat 10. Alai yang ari papituhoni ari paradiana ni Jehovah debatam doi. Mengenai hari sabaton tong do nagabesada parukilon bolonon mulai sian narobi sahat rodi tikin na parpudion. Buasa alana godak kalak perjamita sonari mandok yang goari sabati dang merlaku bayi ainung nga padan naim baru sonari ngarobe Jesus manggonopi janji padan narobi Omat tong asada perlu boto otta sebagai hurian ni Tuhan di zaman ni Yesus adong do dua para risabat. Ya. Sada may Yesus dohot sisyanna nga patuduhon arisabat na sitong. Alay sadanari may rombongan ni halak Farisi patuduhon arisabat na palsu. Arisaba di banasida gabe sada alat manguhumi. Alay Jesus rodo patuduhon songon dia arisabat na sitong ari haluaon. Di paluay bana akan na dihagogotan, di pamalu makka na marsahit. Alay ima dalan na di ban para risabat palsui. Halak Parisi lao memusuhi Yesus. Asa disakapi na sidama. Nalaho manakup mamusa dot mamunu ibana. Ida bana pola hita ikon manulik kita ringot tu hari sabaton. Sian dia maboto otta hari sabat ni debata dohot hari sabat ni halak Yahudi. On perlu boto otta. Alana kaparjamita mandok nunga ngasai be hari sabati. Memang adong do hari sabat naung salpu nga dibatalhon. Ema hari sabat ni halak Yahudi. Molo tajah di buku Nabadia di suraton hari sabat mu. Mu-nya itu huruf kecil. Ima tandana hari sabat ni halak Yahudi. Alai molob didokdo hari sabat ni Tuhan Jehovah debatam. Ima hari sabat na sitong hari Nabadia hari ni Tuhan naso jadi mubah naso jadi Mose. Alai yang go hari sabat mu sangon na di tolu Musa 23 ayat 32 i hari sabat ni halak Yahudi matong ima naung di sesanay. Alai yang go hari sabat ni Tuhan Jehovah di Batam hari papituhoni ima sirado tata merlaku may di portibion merlaku may satu surgo. Alai yomman nagabe sada partotanga buasa berkita ma molo tajaha di buku ta di Matius 12 ayat sia sa 14 ya. Taberang di tiki hari sabat Yesus pamalum na marsahit ya. Rodo halak Parisi mandok ay na jadi do pamalumon sahit di hari sabat. Alay hay dok Jesus. Molo madabu targodung biru-biru muna. Pasombo muna do manang na taiton muna siyan godung. Ay nga di parrohon Jesus anggo nalaho mangurupi jolma danga dong rohani halak Parisi. Ya. Alay Jesus ido dipikiri. Makanya didok dia do umangat jolma siyan biru-biru. Tuh umang amat tong jolma. Alay sik do halak Parisi dang dialusi. Jadi didok Yesus madia 12 asa jadi do mambahan na denggan di hari sabat.
Atau nga hamatutu salana, pamalum na marsahit di hari Sabat. Ya. Mambanadenggan lo Jesus di hari Sabati. Hape ikos sakapan ni halak pariseima, lao mamunu Jesus holan nalani na pamalum na marsahit di hari Sabati. Para hari Sabat saunari pe, disakapi rohani par hari Sabat palsuido na laho mamunu para hari Sabat na sitongi. Jadi oma sonari lumba-lumba tu hita na paingoton songon dia Yesus mengeradoti hari Sabat hape dihosomi disakapi lau mamunu iban. Ya. Molo tajamu se di Yohanes 5. Ditikina di pamalum ni Jesus na di kolam Betesdai na marsahit si 30 tahun ni. Didok Jesus hehe maho buwan ma tilam mi. Bah, sehat di mana? Diangkat tilam na berdalan di mana? Maromo si halak parisi. Dilagay may bana ya. Jadi molo tajahay di ayat 10 didok jadi diburu ya ke Yahudi ma Jesus ala dibahan songoni di hari Sabat. Diburui ya. Diusahon na sida lao manakup dohot menganiaya Jesus holan nalanina pamalum na marsahit di hari Sabat. Nah jadi songon dia do salagjolma manabunion sa patik ni debata o managabe tirikotatta ikot tapeo di bagasar rohatta na sejadi muba patik ni debata termasuk ma patik ari Sabati sian bagasar rohatta ikot peopot tade jalaido nagabe sada paratok tangan di ari na parpudi dot ari Sabat palsu ima Sabat na pinaojak ni tanda ni binatangi ima hari Minggu. Jadi om matutu sonari saat mahita di hari parpulion. Murta jahe pangukapon 10 pati ya. Ima pekabaran ni suruh-suruan na tulu, suruh-suruan na parjolo dok. Dungida mas suruh-suruan na asing habang martonga-tonga langit naupeo barita nauli si saleleng ni leleng na si barita hanon na tupangisi ni tanoon. Iko pasahaton baritai tu saluhut bangso, tu saluhut marga, tu saluhut perhataan dohot home. Aha apala narikot di bugasan barita nauli na dipasah ni suruh-suruan na perjoloi di ayat 7 di dok songonon gogoma suara na mandok habiari hamu madebata jalapas sangap hamu maiban aibana do natumo pahita ikon ibana do si sombaon ibana do si pasangapon ndada patung ya ndada binatang ay nung nga dapat tiki ni panguman na somba hamu ba ibana sito palangi do tano do laut rodi angka mualay. Jadi apala takas di dok iso do nagabe si sombota. Alana na nagabe persoalan bolon di hari perpu di ima ise si sombon. Alana si polisi kung matsay lomor hanay managabe si sombon. Marhite huwaso ni binatangi do marhite patung ni binatangi ikon ibana magabe si sombon. Alay di dok kata ni Tuhan sombahamu maibana ima si panoppa si topa langit do tano do laut ro di mualay alani ngatakas be di patorang hata ni debata tu hita asa unang be adong di hita akan namar niyang ni roha unang be gait na namar Tuhan ya marsomba mahita siya nasa rohata tu dewata ay na Roma to kinay
huaso ni binatangi, doho tanda ni binatangi, manugiho kita tu panombao nasala. Alani tapeo ma hari Sabat gabe sada tanda. Tanda panombao na tikos tu debata sitop palangi do tano dohot mualai. Jadi songonima persiajaran rom na boy pasahaton amak pendeta manukalit sai diperbisuhi Tuhan mahita lau mameo patik hari Sabat ni debata. Mau lihat ya? Mau lihat godang matu amang pandita na potorakon parsajarata tak kesian parsajaraton di hari Kamis. Ya, songon na gabi rimpunan gabi na di patorang amang pandita sinambela. Baik, lain rimpunan di hita di hari Jumat. Anong sada kutipan di persejarata di hari Jumaton di dok songonon. Di sada di sandok pertikian debata totong mangula marhite akka surusuruan na badia na mangurupi jala paluahon bangsona. Jadi tuhita amang dainang. Ya, manang di dia pehita maringanan. Naking nungalam takas di patorang na poson itu. Ya, unang hita manumba patung si gana-gana. Ya, manang manumba na asing. Ya, hari Sabat na ni patorang amang pandita sinambela naki. Ya. Jadi seadong do jolma na malanggar na somangiton patik ni bata. Utabu do patik ni jolme. Ya. Utabu deh daripada patik ni dia bata. Ya. Mulu mari Sabat mulu mari Sabat tahu ada tuh nahubain. Ada untungna, ada rugina mulu mari Sabat. Tapi mulu mari Minggu, sidung mari Minggu lama naku dia tu Sabat. Apa patik ni dia bata mandok ono mari hamwa karejo. Hari papituon marsabat manyombani dia bata. Ya somona hata ni na idokon amang pandita sinambela naki. Ya. Idok sangoran tuhita. Di bagasan rupa jolma. Jot-jot do akka suru-suruani tuak di tonga-tonga ni akka parpunguan ni patigoran jala nasida. Manopot akka punguan ni parjahat. Somotiki nasida tuat duhuta Sodom. Laho manulukiti akka pembahenan nasida. Ya. Tuhita amang dainang. Ya. Muluhita majaha siap bibel. Berarti na toho. Ya, adong sada ina. Ya, na lagi marsyajar. Ya. Ya, tiki marsyajar di mana? Ya, khususnya mengenai hari Sabaton. Tersongko tawa amang pandita. Salilingon na huboto marminggu no. Ya, marminggu. Ulo kamu mah hari Minggui. Ya. Imana di gereja nami. Ya, alon susunan acara di dok songonan di sada buku. Ape na marsyajar hami ija hami masien bibel nasida. Nah, kebetulan aku bawa bibelku nampe sarupa bibeli. Ya. Jadi hujahami ma ima 2 Musa 20 ayat 8 ingot tamu ma hari Sabat nabadiai. Tersonggok manasida. Berarti yang pandita salilingon kayak dibain pandita nami manang parhangir manang isya memboton tang di Papua tu luasnya. Jadi Papua matu nasida jadi tarboto nasida ma ya, sonari agak maul mangulahon nasi songonon tu hita mang daina. Bah, bolo tu hulahon non hari Sabat bohama tanggapan ni tetangga, keluarga. Ngabe ngalau be mana tu marsabat tu sepende nina. Tu sepende. Ya, dang be mar minggu. Ya. Nah, minggu na salpu.
ya minggu na salpu tu hitamang songon na aha sedih ya songon na aci roha boha dan mulu bimana marsyajar aliniaha ya mulu marsabatian ako dan pangatonan juhud ya juhud apa yang nggak dipatah orang tiki kape yang hami tiki marsyajar nggak mengatusi apa yang agak beda omma sada mulu maitun Jesusi mau mau hiya ya apa mulu na sombaga segapaknya mahitun na solenggan ya tu hita amang dena sonari hita ya tapili maise tapili madebata na sitong ya na selilingon tasomba na asing songon na Sadrak Mesak dan Abednego ala gugu himana memilih debata menyumba debata ya relai mana masuk tu dapur para bio sada ayat sian bibel tu hita Matius 10 sada ayat 20 lalu 1-20 sia didok songrang Roma hamu tu au hamu akan loja jalan sorak asa hapa sonang hamu jakon hamuma agukku marguru mahamun tuau aina labok doau jalana serep marua asa dapotan hasonangan todimuna ya omma sada ayat naboi ta rimang-rimang ta hiuton molo roh ita tu coron di bata roh ita tu adapun di debata ahli dokon hasonang ya gudang pasu-pasu dan ada ngaruh jenda molo roh hita tu debata ya molo apa molo dang roh hita tu debata gudang maha susah ya gudang hajaton ya omma sada rimpunan di hita mulai sonari tapili ma debata di bagasan ngolutta unang bena asi ya tapili ma hari sabat na dilihat du debat debata tu hita asa tahu lahon ya asa tahu lahon ima sada rimpunan di hita amang dainam sianggia mahita ya di pasu-pasu di debata dan sianggia mahita tapili ma nasitongna di bagasan ngoluta moleate baik sonari ma martangiang mahita tangiang panipuli pangidohami ma hadanani amang pandita tampu bolon tangiang panipuli Mulai tema dita saluhutna ditikion tapasada marohat na laho pasahato tangyang panipuli di kita. Tapasada marohat na martanya kita. O Tuhan Jehovah debata ama namin na marhabang sa libo nagijang debata namin na hupuji hami na pasangap kami. Mulate maliamang alabuli dobi hami taruli siya todim to di berbadi akan napasom. Baik pendeta Nukalit, pendeta Purba, pendeta Utasoit, pendeta Sinabela, pendeta Simarmata dok napasom di YouTube Advent Media Advent Batak Ministry now boy pasahat kami utara sok kami hatanya Tuhan. Mari te persejarah sekolah sahabat na pasal 22. Anggiat maliamang di bagasan penggulun namin sigaru pari. Baik kami na pasahat pun hatanya Tuhan. Naman dari sok hatanya Tuhan bahkan dot aka pemirsa penonton Advent Batak Ministry. Urasan itu ada dim tu di berbadia. Nungah pasahat kami persejarah non anggiat ma di pengalaman ni akainakom di Padandarobi di buku Daniel pasal 2 bahkan dada hulasian nipi ni Raja Nebukadnezar nang ni patorang ni naposom pandurian Daniel ada songo dia musenang akainakon musadrak mesa Abednego pataridahon ia ahaben nama saha porsion nasida tong marsiohot tu ada pan Tuhan dada hulani musia lemang di patorak kodo di buku Perjanjian Baru
manang padana na baru, anong pengalaman-pengalaman niaka yanak komu, kuliah Kristen mulai-mulai, buhay imang aleo pangatusio tu hami, mangrupi hami, songod dia hami lam marsihot, jala lam rapor sa ni Tuhan. Yari perpudion, dina anomonomo harojis perwalion nasa diyang linari. Mula ati mga Tuhan. Ang giat ma di ari-ari na ning ro buhay mi musay pakon ni Tuhan. Nalaw pasatok kata ni Tuhan nalaho mangrupi aken ako mulam gara di bagasan na porsyon ng po Tuhan. Tuhan namin na di surga mo tungan aka makurangan namin nagay matak dosa di depan di pertemuan namin di pertemuan namin palatikyon. Ang giat ma sa salut ni lemang sa unang gabi si pangabati asido dengan ibang sa bagian namin. Posturan namin melalui pelayanan namin, bahkan melalui media at Batak Ministryon dalam marbungaram mahatan ni Tuhan, dalam terpaso-paso mana manoton jala gabe las ni roha tujulan yanon. Jakon maliamang tangiang dohot ilit na minusumbaw namin ito depan mo. Wala naman tayo ng Diyos Kristus nang mati mo kapani. Amen. Mulai tegurang tu amang pandita Tapubolon na mambayan tangyang panipuli di Sadarion. Kami siyan Advent Batak Ministry tuhita amang dainang mandok muliate tuhita na sa totong manghihuton Advent Batak Ministryon. Muliate tong tu amang pandita Kutasoit, amang pandita Purba, amang pandita Sinambela, amang pandita Tampubolon, dohot amang pandita Simarmata. Mulai tegurang amang pandita. Aliate. Oli Kaya ades. dia mah debata masuk-masuk kita saluhutna. Amen. Songon upasa mendok oputa raja ijolo martuk koton siala gundi. Pinokani oputa naparjolo yutonon ni naparpudi. Bulung siala tu bulung ni pirdot. Bulung ni motung mardua rupa. Akka naung hinata sudema hita marningok. Say unang anong hita na lupa Advent Batak Ministry. Kami siang Advent Batak Ministry mandok tu hita saluhutna. Horas. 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 Oras. Horas. Shalom.